Alhamdulillah, gue juga jual tanah ini, keuntungan tanah. Jadi calo nggak sia-sia, 60 juta sama RT Jack John. Halo, assalamualaikum. Pak RT Jack John, lagi di mana posisi? Lagi di rumah. PT, ini bagaimana pembagian jatah kita ini yang 60 juta hasil keuntungan tanah kemarin? Ya udah, hari ini aja bagiin, Pak RT. Kita ketemuan di mana, Pak RT Jack John? Di warung Poyati. Oke, kita ketemuan di warung Poyati. Terus begini, Pak RT, itu kan kemarin Bapak RT Mahmud, dia kan bawa temen tuh empat orang. Si Aris, si Pendul, si Kamal, sama si Batak. Nah, dia minta jatah juga tuh. Oh gitu, disiapin. Nah, terus dari si apa, dari yang pembeli juga bawa orang tuh lima orang. Jajang, RT Wani, RT Emul, RW Bagong, sama RT Bontot tuh lima orang tuh. Dia minta jatah juga. Itu bagaimana, Pak RT? Oh, dari situ-situ juga. Jadi ini keuntungan tanah kita yang 60 juta dibagi hampir 12 orang. Bujug dah. Ya udah dah, kalau begini aja. Kita ketemuan aja dulu ya. Kita rencak we di warung Poyati. Alhamdulillah nih, keuntungan tanah kita dapat 60 juta. Bagian dah dibagi hampir 12 orang juga. Siap, PT, OTW nih ke warung Poyati. Oh iya, PT, kalau bisa mah diselipin dulu tuh yang 5 juta buat kita berdua. Ya, bilang aja itu buat kemarin urusan ngurusin surat-suratnya gitu. Iya, PT, biar kita ada lebihnya juga. Ya kan duit 60 juta dibagi hampir 12 orang, ya 13 orang lah jadinya dihitungnya. Yang belum ntar makan di warung Poyati, ya kan kita juga pasti yang bayar. Siap, PT, OTW nih. Makasih ya, PT John. Assalamualaikum.